Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Rani onse amene mukutionera komanso mukutimvera pa nthawi ino kuchokera mbali zosiyanasiyana ku dziko lino lapansi Malawi muno komanso kunja kwa dziko lino. Mpulogalamu yathu lero tachitika mwayi kuti takumana ndi kadaulo amene amatsatira pa nkhani zosiyanasiyana zochitika dziko muno. Mr. Steve Chimwaza. Mr. Steve Chimwazawo akuchokera ku organization yotimati Umodzi for Peace and Justice. Umodzi for Peace and Justice. Mukhale masuka mu program ino kufotokoza mfundo zosiyanasiyana. Fa antambira akakufusa mafuso kuti kodi mabungwe omwe siaboma alipo Malawi muno kapena anapita ndi weresike anatha. Nde iliyo mutifotokoza kuti mabungwe alipo. Poseda kumpano kukhazi sanko. Nde mabungwe amene siaboma kuti tiyambire payini pakuti udindo wawo ndotani kuonetsetsa kuti Malawi muno muzakhale zisankho zokomera wina aliyense pachisungu amati free, fair, transparent and credible elections. Pakati apo tamva president akunena masiku awiri akunena kuti iwo sakusuntha pampando. Kani menso muifotokoze bwinobwino kodi anthu ndamene makavota imachitika ndi chani? Inu maseso ndamene mayenera kuwaphunzitsa anthu kuti vote imakhala chisisi imayenda mwakuti. Nde udindo wanu pamene tikukonzekera zisankho ngati maseso mabungwe omwe siaboma ndi wotani? Zikomo kwambiri mbuye wanga. Inu lero ndikutchulani kuti mbuye wanga chifukwa chotena kuti nkhani imene tifuna kukambirana pano ndi nkhani yayikulu kwambiri. Nkhani ikukhudza dziko tikamachula kuti dziko tikukamba za munthu amene akupanga dziko ucha. So nkhani ndisanayambe kuyankhula monga evangelist ndikutengerani ku Bible. Ndikukhulupirira kuti buku lotchedwa Bible ndi buku limene anthu timakonda kuchita reference kwambiri. Nde buku la Miyambo chapter chomalizira verse chake ya 8, 9 ndi 10 ikunena kuti ifeyo amene tili ndi pakamwa, ifeyo amene timaona, ifeyo amene timagwirira ntchito anthu ena amene sangathe kugwira ntchito pa iwo okha, tikhale nawo mawu owanenera awo amene sangathe kuyankhula okha. Tikhale nawo mwayi owamenyera nkhondo amene sangathe kuzimenyera nkhondo. Ndipo amene atchulapo anthu. Atchulapo amayi, atchulapo ana amasiye, atchulapo anthu ovutika. Ndi ntchito yathu kuyambirira. Ngati masiye so. So, ziko poona kuti Bible linalemba zimenezi. Ndine nato ziko la Malawi lino. Linabwera ndi constitution imene ili lamulo lalikulu la ziko lino. Ndi mukapita mu constitution mukupereka mwayi woti anthu akhoza kukhala mabungwe osiyanasiyana pambali pa mabungwe amene anakhazikitsidwanso ndi constitution amene amagwira ntchito ndi boma. Ndi bungwe limene ine ndili lotchedwa Umodzi for Peace and Justice. Umodzi patendere ndi chilungamo. Ife zimene tikugwira chofuna kuti tikhale amodzi pofuna kuchita embrace, pofuna kuteteza mtendere wa dziko lino. Pofuna kuteteza ndi kusamalira chilungamo kuti anthu ena asakhale ndi mphamvu zochuluka zochita pollute maufulu komanso mtendere wa anthu ena. Ndife timafuna kuti chimene chicha chibwere. So fast forward ndikunena kuti ma CSO alipo ndithu Malawi muno amagwira ntchito yopambana kuziko kuno. Angakhale kuti mene mwafusira kuchokera mu 2019 mu 2018 2019 2020 tinaona ma CSO ataphuka ali ndi mphamvu zambiri pofuna kubweretsa pofuna kuti boma lisinthe. Yes, ati amabweretsa balance kuti anthu adziwe kunena kuti anthu amene timawasankha mwachikhulupiriro kunena kuti aniyo takukhulupirirani kwayanikoni mpando uwu muyendeseko ndalama za Malawi mutipangire zimene ife tikufuna kwanyezerera. Muapangire zimene anthu akufuna kwa chikoka mayere. Anthu akuntharire apangidwe chituku amene chitimayika mwachikhulupiriro. Nawo chifukwa chitayika mwachikhulupiriro ife timabwera kusafunsa kuti tinakukhulupirirani pa zimene munatiuza. Kodi izi mwapanga zisanzotipereka kusogoloku zimene zinthu zikuyendera kuchokera mu nthawi imene mwandipatsa mu 2019-2020. Nawo tinaona kuti maseso anagwira ntchito yayikulu anakwanisa waunikira Malawi kunena kuti boma ili lichoke tibwerese boma lina ndipo zimenezo zinatheka. Komano titangolowa mu ulamuliro umene maseso anachita advocate kunena kuti tikufuna anthu amene ali ndi chiyembekezo ndi chikhulupiriro ku mtundu wa Malawi. Anthu onse anakhala chete.
ndichifukwa chake tinaona kuti apapa zinthu sizikuyenda. Umozi for Peace and Justice must rise and try to embrace and try to advocate and try to lobby ndi anthu koza kuna kuti no si chifukwa chona kuti ajatinacho sapa mpando awawa akuzokhala mwa mtambasale. Ndife tikunena kuti tikhale ndi mtendere pa umodzi ngati Malawi komanso chilungamo chikhalepo. Ndema CSO alipo ndithu tikugwira ntchito yochita kubweresa muuni kunena kuti anthu akugwira ntchito bwanji. So mukanena lero tu zikoneka mafuna kuti muone kuti lero tu yani mukugwira bwanji kuti mukayerekeza ndi chama 2019 timaona ma CSO akupita kunsewu kutani ndikuti lero chilichonse chikuyenda bwino chifukwa chonena kuti ma CSO mwanguti chete kapena mwaja mabanzi tafotokozani paene. Ndizopsa kwambiri ku mtundu wa Malawi kunena kuti tili ndi mwayi wokhala ndi ma CSO komano chifukwa chadyera mtuzu kuzimva kwa anthu ena akamene tinayika m'mipando akugwirisa ntchito anthu ena amene samatha kuganizira umunthu wawo komanso amene sakonda Malawi. Ndikunena zimene zichifukwa chonena kuti tili ndi ma CSOs akuluakulu komanso bwanji tisamanene kuti ma CSOs chifukwa ndikuona ngati tikuchita abuse mawu oti CSO. Government organization pa chizungu mabungwe amene sagwira ntchito ndi asagwira ntchito potenga ndalama zake kuchokera ku boma. Mabungwe amene timagwira ntchito hand in hand ndi boma koma mphoto yathu kapena chimene timafuna njonena kuti anthu amene akugwira ntchito amene tikuna kuti tinapasa mphamvu acha akhale transparent and accountable. Mwachisanzo asukuli amene alipo lero anatibweresera zala 5 imene mati high 5 pa high 5 pacha munali chani chimene chinali mu high 5 chimene uyu ali pa mpando tinamuyika pa high 5 watiwonetsera ananena kuti muli umozi ngati ife imene tikunena kuti ife umozi for peace and justice. Kodi umozi Malawi muno ulimo tikuchita impress kuchokera mu 2020 kuzafika 2025 uno mupeza kuti ayi. So nife tikafusa tikabwera pano kuti no kodi umozi uchandione sitikukamba ndale tikukamba governance, good governance kunena kuti zimene akuyembekezera Malawi is good governance. Na ulamuliro wabwino so a president adziko la Malawi okondedwa Dr. Lazarus Makasse Chakwera, the reverend. Ndikunena kuti the reverend. Chifukwa ndikuti to reverend. Ndikunena momwereza bwereza. Chifukwa chonena kuti anthu anatenga cha reverend ndikumuveka Malawi kuti anthu akhale ndi chiyembekezo kunena kuti uyu mbusa atithandiza akudziwa mavuto anthu. Kumbukira ndikunena kuti a president adziko lino asanakhale president wa dziko lino anakhalapo mbusa. Atakhala mbusa kumena amagwira ntchito amakumana ndi anthu ovutika kuweta nkhosa anthu amene amati akapeza agulisa nandolo agulisa makaka amapereka 200 amapereka 100 kwacha amapereka 50 kwacha anthu amene akhala nawo ndipo akudziwa Malawi umene amayendera ndi mmene alili. Anachita graduate kuchoka ku ubusa kubwera kuzakhala MP. Ali ku MP ku anachita graduate leader of opposition. Kuti muzimba mene akukwerera pang'ono ndi pang'ono kusonyeza kuti ali ndi experience ya Malawi imene amayendera. Economy yathu ali nayo experience. Adachoka pa leader of opposition anachita graduate kukhala wansogoleri wa dziko. So lero simunganduze kuti sakudziwa zinthu mene zikuyendera muziko muno. That's a blue lie. That's a fallacy. Now mene zikuyendera pano mene akudziwira kunena kuna kuti munthu wa Mulungu akuyenera kutani, munthu wa Mulungu akuyenera kusamalira dziko motani, zikusiyanira nato. Ndi chifukwa chake lero tikapita m'matchalichimu tikapita m'misikamu tikumva kunena kuti bora kwa Igupto konkocha anthu akaphule njera koma ankadya mavembe, ankaphula njera za moto koma ankapeza cholowa. Ndi lero mukandifunsa kunena kuti ma CSO akuona bwanji kapena akumva bwanji, tikumva kuwawa kwambiri chifukwa chonena kuti accountability, transparency, protection zimene anachita rule of law zimene anatuza a president njala zimene anatuza president palibe nchimozi chomwe chimene chikutani chikuyenda. Koma chomvesa chisoni kuma NGO nchonena kuti ndi ma NGO ochepa kwambiri amene akutha kuteteza lamulo la Malawi, amene akutha kubweresa anthu akoze kuti izi sizikuyenda kukhala chonchi, izi sizikuyenda kukhala chonchi. Ndipo eniyo mukuona kuti ndi chifukwa chani zikuchitika chonchi, kuti mwina akuona kuti zinthu izi zikulakwika apa pali mavuto otere koma angoti chete
koma mbuyomu anali maphokoso okhaokha pena paliponse, koma lero angoti chete. Sikuti angoti chete. Komano anthu amene ali pa utsogoleri abwera ndi fundo kapena njira zofuna kupha Malawi. Tafotokozani mukati kupha Malawi muthandiza kuti yani. Osatiso akufuna kupha Malawi koma apha Malawi. Tibwera mu 2020 atatenga dziko. Chinachitika ndi chani? Zinapezeka kunena kuti osati mabungwe okha amene ali osagwira ntchito ndi boma, komanso media inu anzathu anyumba zofalisa mawu. Tapeza kunena kuti media yaunongeka kwambiri. Simupeza wireless imene ikuwauza Amalawi zoona. Tili ndi nkhani zambiri zimene zachitika mu dziko muno. Tili ndi amini munaene kupanga kafukufuku wamkulu kuna kuti kodi dziko lichikuchitika ndi chani, koma tapeza media itatsekedwa, nyumba zambiri zofalisa mawu zatsekedwa, masiSOS ambiri agulidwa, apasidwa zochita. Tikuona ife upeza activist ngati ine akundipasa chochita, sindikutanthauza kuna kuti tisamakhale ndi zochita, koma akundipasa zochita mwandali, kapena kutenga ananga, kapena kutenga akazanga ndikumatumiza malo mwina ndi mwina. Chofuna kutsekane pakati. Ndichifukwa chake lero mukafusa amabungwe ena akukanika even sangakulole ndikukupasani interview. Sangalole. Chifukwa chani akuopa kunena kuti akakangoyankhula zimene ndikunena zikuti president waziko lina chakwera nani akuti azalemba ntchito anthu 1 million pachaka. Munjira ina chaka chino chachi number 5 achinyamata komanso ena anthu ambiri tibwezi pano tili pa 5 million. Ndiye kuti ziko lino bwezi lili litasunta pazochitika. Komanso umodzi umene umafunika kuti bwezi tikunena kuti si chifukwa chotena kuti inu mukuchokera kumwera musakhale pa ntchito mboma. Inu si chifukwa choti mukuchokera kumpoto musakhale pa ntchito mboma. Mukutimvesese? Zimene zikana tithandizira. Komano masiyeso ambiri sakugwira ntchito mene anayenera kugwirira ntchito. Maka masiyeso amene ali a good governance ngati mene lili Umozi for Peace and Justice. Ndi ochepa kwambiri. Mwina kapena chifukwa cha funding kuti mwina ikumavuta. Funding ndi chizungu. Ndalama zogwirira ntchito. Ndasiti kumva kuti ku America ko matapo mipope atseka. Zimene zoto zachitika popa. Wiki yathayi, mwezi wathawu, koma takhala zaka 4. So zaka 4 zonsezi sitinganene kuti funding kunalibe. Ndipereka chisanzo cha anzathu. Tonse ndi ama CSO. HRDC was there even before ulamuliro uwu. Komano HRDC ikupanga chani pano. Ndipo pasani chisanzo china cha bungwe lina limene likuyesesa kugwira ntchito. Sidedi. Sylvester imasukusedwa ndi Sylvester Namiwa. Iyepereka ikumata mbasula zinthu zambi kuti apa sitikuyenda bwino, apa sitikuyenda bwino. Ma NGO ena simukupanga support Sidedi. Tikupanga impress ngati mene ndikunena pano, tikuchita impress Sidedi kuna kuti ikugwira ntchito zotamandika. Mwachisanzo boma ndiye kuti chipani chimene chili mboma, chimene chinakhulupirira kuyikidwa mboma, chimene chimagwirisa ntchito misonkho ya inu ndine ndi anthu osauka akuchiromo, akuthabwa, chikukachinena kunena kuna kuti mziko muno chuma chikuyenda bwino and so forth. Komano mo last month Sidedi anabweresa press briefing kunena kuti nduna ina yatenga ndalama za nanu za kunja. Ine ndangowerenga ma social media. Inatenga ndalama za nanu za kunja kuchosa mu boma ngati kupita kunja. Ndikutenga ndalama zikosumira pa black market pa ntengo 4,000 chakuti. Pamene iwo achiti omwewo anduno akunena kuti ndalama ili pa 1,000 chakuti. Over a day, just 12 hours. Nduna kukhala billionaire ndi ndalama za Malawi. Na awabweresa kwa palibe china chilichonse chimene chachitika. Kafukufuku sana chitekeso. Zikakhala zimenezo ndiye kuti tibwereranso kwa achakwera ngati mtsogoleri wa dziko amene anatuza kunena kuti rule of law. Pa high five paja achakwera ngati mtsogoleri wa dziko lino amene anatuza kuti tiavotere azatibweresera ndi kusunga lamulo. Achakwera ndiye oyambirira kuswala lamulo. Tili ndi zinthu zambiri zimene tingazinene kuphatikizira a recent one. Chifukwa ine ndikumva chisoni lero kunena kuti Amalawi angakhale ma honorable members of the parliament can deliberate in the parliament with lies. What do you mean? Abo muthandiza kuti chani? Ndikunena kuti olemekezeka athu amene tinasiya ku parliament 193 amene amadya misonkho ya Amalawi. Parliament kamachitika makamaka apatika mapanga budget. Mtsogoleri wa dziko amabwera kuzapereka mfungulo yakaendetsedwe ka dziko mu chaka chimenecho. Komanso amapereka picture ya mmene chuma chiyendere mu dziko limenelo. Komano nkhani imene anapereka chaka chino mu February
ku Parliament House inali yaboza kufikira president ndipo akapapa anavomera kuna kuti zina zichosanidi ndipo lero ndi kuyankhula pano Kobala ananena kuti anthu 195 pages anthu ena ndamana alakwisa mwina kupereka ngasi ma speech jama panga compile anthu ena ndamana alakwisa bwesa mu zinthu zaboma amene zabodza tinene kuti anthu ena analakwisa kubweresa zinthu zabodza anthu amagwira ntchito ndi ndani chifukwa chani anthu anabweresa zinthu zabodza now mfumu yabwino imaziwika ndi nduna zake nduna za mfumu ndi zimene zimaonesa kuna kuti mfumu iyi ndi yanzeru mfumu iyi kuziwa chimene ikupanga mukunimvesesa ndakumvesa nene tikunena kuti president ndionena bodza tipati chani pache sona iya chaka chino yathotholedwamo ndikunena tu yathotholedwamo na zinachitikepo ziko la pansi lonse osati kumala kuno ziko la pansi zimene zonse zinachitika now ngati malamulo aziko lino amene anakhazikitsidwa a president polumbira institute kucha ananena kuti azateteza malamulo komanso mu malamulo mwathu mumanena kuti kunena boza ndi mulandu zimenezo zilimo so munthu akanena boza chosata chimayenera kukhala ukanena boza mwina kupepesa kuti ndakula kwirani mwina anapepesa kuti zinthu zinakwisa iniyo muli nawo pena pake pamene a president anabwera kusana kuti amalawi ndikufuna ndipepese ku mtundu wa Malawi kunena kuti sona yanga sinanene zoona komano ndabweresa sona iyi imene inene zoona ine ija ichoseni tinene izi no mupesa chenye mata tikubwera tikuyikamba izi press briefing echani sonyeza kunena kuti ziko lino silili pachiona cover the boss cover the boss so kumalawi kuno siti kufuna cover the boss we want development as promised as we expected kunena kuti malonjezano awa atithandiza okay nthawi ya malonjezano tuli kukubwera official campaign period nthawi ya campaign sipano mazipani zapanga masankho achipululache kuti asankhamira kwa imira posera pompano 2 months closing for 8 hours kubwera official campaign period kuti anthu alowe pa ground ayambe kupereka mfundo zosiyana iniyo muganiza kuti abomawa akapita ku field iko mfundo zawo zikakhala zotani kuyang'ana ndi mbuyo zinthu za nkhani zimene anapanga promise tazigwirisa ntchito mawu abwino anzathu media musamati kuti anzathu aboma muzinena kuti anzathu azipani so zipanizi timakazikhumbira amene timakazikhulupirira china nkuchitenga kuchilowesa mboma kuti chikayendese boma boma is there for everyone so ngati MCP tayikhulupirira kukayika mboma sina kuti MCP ndi boma iye auze na Malawi ndi boma auze na Malawi ine ndiye bomalo chifukwa kuti bomalo liyende lifuna sonkho wanga na ngati takhulupirira MCP baso mama komatu wina aliyesika wako opposition ayaka muzitingana kuti ife tonse so the wina aliyesika amena kukulisa matemba ndeno tendisindike naye samadua kachipaso kunena kuti chipani china chili chonse cha muziko muno kupatikiza MCP si boma izimenezo nzipani za ndale koma tonse zipani za ndalezi timasankhapo chimozi kuti chikayendese boma pamene potikhale clear so nkhani ndione kuti zipani zikupita ku ground kukatipeza ife sopano kuti tiavotere atipasenso malonjezano awo ndemwe andifunsa kunena kuti chipani chimene chili mboma ndikhulupirira kuti funso lijali manena choncho so chipani chimene chili mboma choyambirira asanatiuze kuti tiavotere atiuze zimene atipangira ndinamva anduna as a local government komanso msogoleri wa kunyumba ya malamulo komanso secretary general wa chipani amanka akulongosola kunena kuti ziko lino chitukuko nchochuluka ziko lino plus budget yapanga zinthu zambiri ndipo we need to embrace Dr. Lazarus Makafe Chakwera the reverend chifukwa chonena kuti ndi president yekha amene watipangira zinthu zabwino ndinamva chisoni kwambiri ndipo ndinalira mkati mwa moyo wanga kuti chifukwa chani bambo akulu ngati amenewa amene ali amene timayenera kuwakhulupirira amene timayenera kukhala ndi chiyembekezo chathu kunena kuti auza mtundu wa Malawi zona just 2 months down the line anthu kumachinga achiteze just 2 months down the line anthu aphana stampede anthu kukanganira na chimanga chimanga chonse osati cha boma koma cha mabungwe akunja ogawa dziko koma mtima kuti mwina Malawi asafendija chitukuko ndi chani kuposa kudya lero tikunena pano takhala pano tikupanga ka program kankhani ndionena kuti anthu ali munjala yopya ndiyeno wina azikanena kuti kuno kuchitukuko cha nano
ndikumva chisoni kwambiri kunena kuti anthu sakonda dziko lino. Okay, chabwino apopo takuma tipitiriza bwinobwino tingopomera pang'ono kuti tipitirize bewu kamba nkhani imeneyi kuti aboma akunena kuti malawi muno chitika chitukuko zambirimbiri ndipo akufuna kuti mwapatsenso zaka zina zikubwera 5 kutsogoloko. Nde amalawi will be best judges ndamene aona aziona okha kuti kodi kofunika kwapasa zaka zina 5 kapena iyayi. Nde tingopomera pang'ono tipitiriza pa nkhani imeneyi komanso tikabwerera tikambira tipo nkhani za ziwawa. Kuchitika ziwawa anyamata umayenda ndi zikwanje taonimu yet 1993-94 tinasankha ufulu wa democracy kuti tikufuna kubwerera mbuyo iniyo ngati CSO mufuna dziko libwerereso ku one party system zimene mukufuna. Ndeti pomire tibwerera bwinobwino pa nkhani imeneyi. Kaino kubwera kampeni aboma akhala chipani cholamula akhala kuyenda kumundumu kwa manga uwu anthu kuti tivotereni ife zaka zina 5 tikubweresana nzabwino izi. Koma sakufotokoza kupepesa aya kuti mbuyo muti nakulonjezaniza kuti sitakumpatseni because akanakhaina bwezere pano atayamba kumapepesatu kunena kuti tinakulonjezani zinthu zambiri koma zinthuzo zakanika zimene tapanga achieve ndemu tikhulukire kuti mwina ulendo winawo muzativotere. Anthu ena akhoza kupanga zimenezozo ku parliament kwatulusa budget 8 trillion. Inu nkhani imene muyiona bwanji kwa mphindi zochepa zokha? M'bale wanga, ambuyanga, amalume yanga muli apa, ine ngati evangelist komanso ngati mtumiki wama ufulu a anthu ndi kuyendesa bwino kwa dziko, ndizomvetsa chisoni, ndizodandaulisa komanso zaulula kunena kuti dziko muno muli chuma chochuluka osakhala masewera. 80 trillion ndi ndalama za nanu, koma chomvetsa chisoni njonena kuti hafu ya ndalamazi sizathu tilibe. So mukati sizanu mulibe mutanza kuti chani? Mukamva minister wa zachuma amene abweresa budget akunena kuti hafu ya ndalama izi 80 trillion munjerate kunena kuti 4 trillion ichokera mtumba mwano ndi mtumba mwanga. Komanso mwa awo akumzuzu kuchitipa kutcholo kuchikwawa akwa malumo ndamene ati tisonkherane ikwane 4 trillion yoti tiyendetsere dziko. Ndalama zinazo sitikuziwa kotenga. Now poona kuti sitikuziwa kotenga ndi anena kuti mwina tikoza kuyamba kungongola mabanki amziko muno angakhalenso kunja. Munjira ina zikutanthauza kunena kuti usogolero wa dziko lino ulibe maso mphenya opanga chitukuko mdziko muno. Choyamba. Chachiwiri njonena kuti budget ija 85% is consumption. Consumption tine kuti bwanji ndiye ngoja kutafuna 85%. Is only 15% imene ikuoneka ngati ikoza kupita ku development. Okay? Now when you look at development kumalawi kuno ngati teika 15% ndikuti 10% ndiyo matumba mwantu. 5% ndimene mwine ngapanga chitukuko. So you can see kuna kuti chaka ichi chitukuko ndeti walepo completely muyiwale. Chachitatu njonena kuti ndingoperekapo chisanzo kunena kuti mukhoza kuona kuna kuti budget yonse cha allocation yonse cha kaya muyangane kwa education kaya ku health kaya ku agriculture kaya kuchani koma interest yanga ili ku executive. Muona kunena kuti ku nyumba ya chifumu ku nyumba yakulu apeka 68 billion 67 point chakuta apuzisanga standard free atili kama nduka kuna kuti apa nena kuti ikakupitirira 5 makawira to the nearest. Chabwiro tingonena figure yomveka bwiro kuti 60 billion over 60 billion. Okay? Now ukatayangana dziko lino tinali ndi ngozi za kugwa mwadzizizi mazi anachuluka kumalawi kuno anatidulira misewu ndi milatu ndi zina zotero. Now mukatayangana budget imene yikiro ku road authority yochepa kwambiri. Osati sikuchepa. Koma palibe. Chifukwa ayikandalama about 10 million or there about. 10 billion. 10 billion. Tikuti ku state house. Mwina tipange confirm bwino. Tandichiteni confirm. Koma nkhani ndio nena kuti ku road authority ine ndifuna ngopeka zisanzo ziwiri zimenezo. Ndikufuna kuchita confirm kunena kuti budget yonse
sitikupanga za chitukuko tikupanga za consumption tikupanga za matafunidwe andalama kunyambita so izi zikufuna kuti simikize kuna kuti ngati ku nyumba ya chifumu akuika 68 billion munthu yo ndi servant leader koma ndipofuna kupanga chitukuko cha ziko tikuika tikuti kuti kupaka chigodo pa mulomo asanaje nawo ngonamizira kuti mwadya nawo mukundimvesesa kaya zimene ineyo ndikunena kuti budget iyi ndi chipongwe ndi pachizungu timati is an insult to the common citizen izi zinzomvesa chisoni ineyo ngati nzika proudly Malawian patriotic I cannot confirm kuna kuti ku nyumba ya chifumu kupite ndalama zochuluka chonchicha kokonza misewu kupite ndalama zochepa chonchicha ndizomvesa chisoni nangano tikayambana kutaka sula timati chani uje department ina iliyonse ya boma kuna kuti yalandira ndalama zingati roads fund administration kuja kupita 621 billion 621 billion 621 billion Ulipogangana ku state house kukupita ndalama zochuluka bwanji ku state residences kupita 67.3 wasadi 68 minimum 67.3 now mukoza kuna kuti 67 ndi 68 we were not far ukukuti kukamba ku office ya munthu mmodzi koma ukukuti kwamba za dziko lonse kuchokera kuchitipa kukafika ku Nsanje akupereka ndalama izi kuti zipanga chitukuko mumeze kuna kuti when we compare kodi dziko lino mukakangana Adimak ndalama zimene ayipasa Adimak yonse amangoibera so ndi zinthu zomvesa chisoni kwambiri kunena kuti amalawi tikunamizidwa amalawi tikutengedwa ngati anthu amene sitimaona tikutengedwa ngati zitsiru zimenezo si zinthu zabwino so when you talk about budget kuti yachira pasi ndikuona ngati kunena kuti chimenecho nchipongwe kumtundu wa Malawi choposa chomalizira chonena kuti amalawi tisaiwale mwanduza kuti anthu akupita kukapanga campaign ku ground ku mwa malamulo ku parliament kuli thumba la padera la anzathu aulumali zimenezo zimandiwawa kwambiri monga ine yoyang'ana maufulu anthu thumba la anthu aulumali ku parliament mukawafunsa anthu aulumali mutenge wina wako aulumali mwamfunse sanayamba alandirapo ndalama zimenezi zimapita kuti so amene wawa ndalama zawozi kodi zimayenda bwanji mu 5 years ya abusai zinthu zimene zizakhala bwanji so zimene zonse you need to go and kuona kuna kuti zinthu zikukhala bwanji ndimalizire pamenepo kuna kuti anzathu aulumali kuti akavotera pa nkhani ya budget yomweyo aphungu anayikambirana mu nyumba ya mama maka nkhani ya ku nyumba ya chifumu 67.3 aphungu ena anapanga propose bwanji zitse ukuku kuti mwina ndalamazo zithe kulowera kwina kuti zigwire ntchito koma zapeza kuti nkhani ija paja za ndale yapeza kuti sinamveredwe sindale tu ya nkhani ndi arrogant leadership arrogant kukula mtima kuyerekedwa kusafuna kuderera so amene akudererawo ndiye ainake ndalama ndi chifukwa chake kuna kuti pota kubwera tionana nawo pa 16 September ifeyo ngati amaufulu anthu olimbikisa mafulu anthu tiauza Malawi who is the best leader mapolitics ansukolera koma kuti niyo mwina niyo mukudana ndi aboma niyo ndiye muzina kuti achipani chimene chili mboma ndanena kuti chabwino chipani chimene chili mboma sanena kuti niyo basi mukudana nafe fapa masiku analoka khaudu kuyankhula pa chilungamo anthu amanena kuti ndikuti ukudana nafe pamene munthu umafuna kuwunikira bwinobwino mwina munthu wanzeru akhoza kuphunzirapo phunziro pena pake mukudzudzula komweko mtsogoleri wabwino amamvesera muna tinandi program ina akete mafotokoza ndi Madam Misomali amenena kuti APM ndi munthu joti akakhala pansi amamvetsera kaye asanayankhule because zimene amayankhula anthu ena zimakhala za nzeru nkhani ndiyonena kuti kaya akuda kaya sakuda kaya ekhala kuti wina adana nawe choposa zonse chonena kuti muzidziwa kuti ukamakamba mtsogoleri makamaka president uli atijena ochuluka anyamata azatenge amene acha ndamene nthawi zina zake amazitenga ngati iwo ndiye ufunikira kwambiri ifinenso kuposa president so amene acha ndamene amasokoneza amaononga zinthu komano choposa zonse chonena kuti mtsogoleriyo ndamene anasankhidwa sanasankha anyamata iya tinasankha mtsogoleri must be wise ndibwerekera mawu a vice president amene anatisiya ananena kuti Saulo Chilima ananena kuti kodi mtsogoleri mukamanena kuti akuzunguzidwa ndi anthu omuzungulira iye mutu wake umakhala uli kuti ndi upasani chisazo chonena kuti mabishopu anapita ku nyumba ya chifumu kapena apaki akhala akuzuzula mtsogoleri wa ziko mukuyenda kwambiri komanso mukuononga zinthu kwambiri zinthu zisizi kuyenda bwino chifukwa cha izi kumene kuchisi kuti ndikudana nawo mmene ndikupangira ine
kumakhala kuti kuwunikira kuti kuti zinthu zinthu ziyende bwino zisati tsamwe mene zikuti tsamwiramo anthu tikuyankhula zimene zili zona. Now mwandipasa chitsanzo chimodzi gaze ko espede APM atakhala president pa 2014 ziko likudziwa zimene likunena zikuti ndi zoona. Anasankha nduna zake ndiye mwini wake ndi vice president anali anthu 20. Ananena kuti iyeyo president yo APM uyo salandira salary yake for a while kwa kanthawi zimene zosilipo ndipo samalandiradi kwa kanthawi. Anazilamula nduna zake kuti zizilandira theka la malipiro funa kunena kuti leadership is an inborn thing. Leadership ni chinthu china chake chovutira chimafuna anthu okhazikika m'maganizo. Mudakali pa leadership ipo pali mawu amene anayankhula APM ananena kuti running government affairs is not for small babies. Mwina titayikaso kaujeni kameneka kuti anthu akaone kuti kuyendetsa dziko imafunika ukadaulo wapadera, not for babies kapena ana. Zimene anayankhula mawu amene anayankhula APM adala amene mwina tikayika pamenepo kuti anthu akaonere pang'ono. Inu mukuti bwanji pa nkhani imene? Zona zake nzonena kuti usogoleri ndi chinthu choopsa. Mafumu Samuel ndopasa buku la Samuel panali mfumu ina inamwalira ndi ufumu umakhala otengera magaze ndi mwana wa ufumu anafusa anatenga amene anali madoda aphungu abambo ake anamuuza iwe kuti ukhale mfumu ukuyena uzichepese ukuyena uyende ndi anthu limodzi ukuyena umvesere zimene anthu akufuna komanso ukonze zimene bambo ako amalakwisa akumpasa nzeru luntha lakayendetsedwe kanthu. Okay, na wasiya uphungu umene wapasidwa kumene anali wa madoda umene anthu amene amayenda ndi bambo ake anapita kwa chinyamata anzake mayo anamuuza kuti say this is your time. Tikati mfumu ndi mfumu liwu lachokera pakamwa pa mfumu ndi lamulo, do whatever you can do. Bambo wako ngati amalanga munthu olakwa ndi chikoti chimodzi iwe utenge now iye ucha malo momvera uphungu wa akulu anatenga uphungu wa chinyamata ufumu wa Chisunaini ufumu wa Chisunalini. Now lero tikuona kuti ufumu wa chinyamata utu kuchitikawo ufumu wa chinyamata ndo wa chinyamata amene achimweni president alero amene alipo abusa ali ndi zaka zosakwana 70 koma si ukakawa chinyamata umayenda ukhawa jakapu kuti uonese kuti zinthu zonse zikuyenda bwino. Tanena kuti Bible likutipasa chisokozo chonena kuti nzeru wisdom akuna kuti ukamena sisi wewe wakhala kuti uli ndi nzeru. Now ndakupasani chisanzo chonena kuti a president athu azuzulidwa ndi mabungwe okhazikika ndicho limodzi lapake atulankhani ndi ena otero mabungwe akunja azuzula iye mukuononga chuma kwambiri mayendedwe anu akuononga chuma kwambiri anthu anu ogwira nawo ntchito takaniza ni nduna zonsezi ma presidential advisor ambirimbiri amenewa mukuononga nazo chuma komatu amayankhula apo sedwa pano paliso ka clip apo kunena kuti atseka monse akuti atseka monse mwake mutimu amene mumatulusa ndalama manena kuti ena mafuna muziba ndalama yacha ndi monse atseka nde tikudabwa kuti mmene atsekamo ndi muti ndikudabwa kunena kuti zimenezi zinayamba mu 2020 atabwera ama austerity measures pachizungu ankanena choncho analisi koma tinaona akoyambisa president omwewo mu 2023 munachitikanso mu 2024 mwachitikanso koma sitinaone china chilichonse chimene chasinthidwa pa zimene akunenazo. Sindikudziwa ngati president walks a talk ine sindikudziwa zimenezo koma nkhani ndiyonena kuti ife timabwera kuzalangiza ife timabwera kuzaunikira amalawi kunena kuti tikamafuna kuyika mtsogoleri tiziyang'ana zinthu ziwiri kapena zitatu. Tisamangoyang'ana chifukwa chonena kuti uyu ndimadya naye mbale imodzi kapena uyu watiuza kunena kuti ati ndi mwana wa masiye iye ali mwana ankadya mkute iye ali mwana anagwira ntchito ku mashopu kumachani iye wagwira ntchito ku machalichi and so forth. Zimene zikuchitisa manyazi kwambiri ifeyo atsogoleri a mipingo komanso ifeyo atsogoleri a ma human rights. Tisankhe atsogoleri amene ali ndi kuthekera kuyang'ana moyo wa munthu amene anali ndi mphamvu yomwe iye pampano. Ndicho chimene. So if you try to take your kids in the board sisi kuyenda ndifanye kuchitikazi mwana akalakwisa umuzuzula bwanji umuzuzuli akazi akalakwisa wazuzula bwanji you find kunena kuna kuti dziko lili kukanika kupita kutsogolo chifukwa chonena kuti lili mu
bucket imodzi azungu kapena anzathu ophunzira bwino amanena kuti ngati ukufuna kupanga zinthu zabwino sungayike mazira mbasket imodzi noona kuti zinthu zako ziyenda ukafunda kuko zonse zimaonongeka ndichifukwa chake lero zinthu zonse zikuyenda mosadziwika bwino ndichifukwa chake kuti even budget kukanika kukonza umangodana ndi anthu chifukwa chonena kuti iwo si ambali anu kenako mayamba kuti because mwakanika upanga deliver kenako it becomes a police state kenako zikwanje it becomes a police state it becomes a police state because you want to rule with iron fist zimene kumalawi kuno ndiziko la democracy zinapita zimene zikwanje zinapita kale for your mfundo baba munthu wankulu nduna munthu wankulu leader of the house munthu wankulu general secretary wa chipani akuima mu parliament kunena kuti tamva kunena kuti muziko akuti amva kuti muziko muno mukuchitika ma violence ine ndikuchita admit kuna kuti ma violence chindi kupanga ndine anachira DPP veteran akuti zimenezi leader of the house tikupanga zimenezi ndine ndikunena tu ine kunena kuti MCP chifukwa iwowa sanga nesunga nene MCP osachula secretary ndi uje ni director general wa chipani amene acha amena mu parliament osati pa political rally mu parliament mene mumakhala zolembera ngati mukuona anthu akuyenda ndizi kwanje kumakhapa anthu muze kuti ndife unake ndife komano tisakhale tokha anzathuso achipani ichi akuyambisa sombe yawa anano anzathuso achipani ichi mukamvesere bwino mene yankhulira anzathuso achipani ichi alinako kuthekera kopanga zimenezi ndikuti ife ndiyawo tikupanga zimenezi now mutakhala niyo kugalingalira bwino ngati awa akuvomereza lero ku nyumba ya ma records kunena kuti iwo they are the leaders of the thug, they are the leaders of the violence, they don't even mind kusamalira miyoyo ya mavoters awo muganiza kuti anthu saja akhapidwa aja ndi azipani ndi UTM muganiza kuti anthu akhapidwa aja ndi DPP muganiza now they are bringing us back to one party system kapa civil servant inu kupanda mantha kapa civil servant chipongwe cheni chipongwe so ine zimene ndingayankhule pano kwa Malawi zonena kuti anzathu awa amene tinawakhulupirira kwapasa vote kuti akakhale nyumba za chifumu komanso kulamulira ndalama zathu zimene timasonkha ndanthoza khulupirira Amalawi anzanga mukhale pansi muyang'ane kunena kuti ndi ndani amene tingamkhulupirire kuti mwina atichosa pa chigumu chimene tikuyenda molero ndi pakudulana pamene pakunena kuti posachita pa mabishop analemba kalata inamoyerengedwa anakambapo zinthu zambiri ndi conclusion yake ananena kuti choose the lesser evil chimene ndingayamikire mabishop nchonena kuti at least abwera pa mbalambanda kwakonzekeresa Amalawi kunena kuti tikudusa munyengo yosayenera kudusamo ngati dziko chifukwa iwo aja ali ndi anthu amene amakhala nawo kutchalichi ndipo akudziwa kuti mavuto osamene ali dziko komanso zinthu zina zizofuna kutchalichi sawa America zakutuza kuti kutengera masawa musabwereso kuno adulaso zithandizo zawo chifukwa chona kuti tikulephera kugwiritsa ntchito zinthu zimene tili nazo now nkhani yonena kuti it's not lesser evil choose the rightful candidate, the rightful leader amene angasogolere dziko lino and we know koma iwo achatu ngati mabishop saka nafika pa mbalambanda kusolapo kuti APM sanganene kuti APM sanganene kuti akabambe sanganene kuti komano mukuzokuna kuti ngati anena kuti choose the lesser ndekuti ichi achinena kale kuti sichikuyenera kutero now in this with the context imene atibweresera ma bishop ndizongoziwikira kuna kuti bwereraninso kwa Igupto simple and straightforward. Okay. Mawa normaliza. Iteke program. Malawi nzanga. Choyambirira nchonena kuti Malawi ndi cholowa chimene Mulungu anatipasa kwa makolo athu. Ife tachita inherit zimene makolo athu anatisira. Tisamuoche, tisamuononge chifukwa ine ndili ndiyana, inu muli ndiyana. Amenenso azanene kuti Malawi ndi cholowa chawo. Chachiwiri anzanga amene munakhulupiriridwa ndikuyikidwa m'maudindo makamaka ku executive kumene kumasogoleredwa ndi president mudziwe kunena kuti maso a munthu wina aliyense amakhala kumeneko ndipo akudikirira kunena kuti moyo wawo usamalidwe ndi kutetezedwa ndi ino anzathu akunyumba ya malamulo iniyo ngati amu ya dziko lino mukuyenera kuchita embrace mukuyenera kuchita protect malamulo a dziko lino musamapange malamulo ongokomera inu
alipo anthu ena anapanga malamulo ongokomerayo lero zinthu sizikuyenda. Lero tikuvutika ndi 50+1, lero tikuvutika ndi nepotism chifukwa chopanga malamulo ongofuna kusangalatsa anthu atatu ankapava kanthu. Anzathu amu yachitatu ya dziko imene ili judiciary. Corruption iyakula kwambiri, komanso tamva anthu ena akuyankhula zinthu zosakhala bwino. Ino aku judiciary mukununkha kwambiri ndi nkhani ya katangale. So refrain from kupanga zinthu zimene sizingakondwerese Amalawi. Ndimalize ndi anzanga amene mumafalisa nkhani inu. Muli ndi ntchito yakulu ndife ako mipingo. Inu mwauze Amalawi choyenera kwauza Amalawi. Musauze Amalawi kuti boma ili, mwauze kuti chipani chikuli mbomachi. Mwauze Amalawi kunena kuti good leader mtsogoleri wabwino ndi ndani, amayenera kukhala ndani. Mena kunenera anzathu asokolera mipingo aja. Inuyo amedia anzathu oulusa mawu muli ndi ntchito yayikulu yowauza anthu kuna kuti izi zaulusidwa apazi zosayenera. Munthu sanganene kuti yayemba ndodole ni ena ndikuona ngati ku public broadcaster kanga ndikani kudya mabanzi ka maudindo mwina tapanga device kuti maudindo amatha amene akuzizo kuna kuti akugwira ntchito youlusa mawu ngati inu akugwira maka za public zimene kumakhala misonkho ya Malawi kuti bwango osiyo director general kayambe regional governor kapena district governor. So I understand kunena kuti anthu asamabwerese zinthu zosakhala bwino. Mawu omalizisisa pa program imene tikumaliza ndizonena kuti president amene alipo lero Zulo anena kuti alinganganganganga pampani sakuchoka. Amene hotu ndi mawu mwina pa chizungu amati kick off a dying horse. Chifukwa chani ndikunena choncho mukumbukiraso mbuyomo ma president onse amene atuluka kumbuyoko including Madam Joyce Banda including ena onse amene ali kumbuyoko amanena kuti sachoka pampando. Komano pampando paje sikuti iwo anangopita po tuye. Anafuna mphamvu za inu zimene zili mu constitution vote mphamvu zanu zimene zinayika pamene paje. Ndiye kanena kuti pamene paje sachoka ndikuona ngati akuyipsa mphamvu za Malawi kapena akuononga mphamvu za constitution. Chifukwa chani pa 16 September tikupita kukavota ndi tukavotera nyingati sakuchoka pampando. Zimenezo sizo ene kuyankhula nsogole koma bana ene yankhula siza ndale akungo yankhula mwandale koma azitha kusiyanisa kuti kodi nsonkhano ndikupanga ndi wandale kapena ndi wadziko. So zimene zija asamayankhule pa nsonkhano umene akugwiritsa ntchito misonkho ya Malawi. Icho nchipongwe chabwino ndikuthokozani kwambiri ndiuza kuti muli ndi mfundo zambiri kwa basi mfundo zabwino ndeti khaso tukumana kusogoloko kuti tiunikire Malawi mwina kavotedwe kuti kodi vote imayenda bwanji mfundo zoyenera kuwapatsa zodaziganizira asinapite kukaponya vote pa 16 September nchaka chino. Ndikuthokozani kwambiri Mr. Chimwaza. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.